Neuvième époque, Val-Neige, 22 octobre 1800. Mouni dans la montagne où mon âme s'abrite, me voici donc rentré pour jamais dans mon gîte. Comme le passereau sans aile pour courir, qui dans un trou du mur s'abrite pour mourir. Oh, d'un peu de repos que mon âme pressée, y devançait de loin mes pas par ma pensée. Que l'ombre de grands monts, se noyant dans les cieux, quand je fus à leurs pieds, fut émis à mes yeux. Comme je respirais, en montant leurs collines, les vents harmonieux exhalés des ravines, ces vents qui du mélèze aux rameaux dentelés sortent comme un soupir à demi consolé. Que du premier sapin l'écorce me fut douce, que je m'étendis là assez triste sur sa mousse, que j'y collai ma bouche en silence et longtemps, n'entendant que l'écho en ma tempe battant, et l'assaut orageux de mes mille pensées, en larmes plus qu'en mots sur les herbes versées. Combien de fois j'ai bu dans le creux de ma main un peu d'eau du torrent qui borde le chemin, que souvent mon oreille, à ses flots attentive, crut reconnaître un cri dans ses bonds sur sa rive, et, d'un frisson glacé me ridant tout entier, m'arrêta palpitant sur le bord du sentier. Enfin, le soir, je vis noircir, entre les cimes, des arbres, les murs gris au revers des abîmes. Les villageois, épars sur leurs meules de foin, du geste et du regard me saluaient de loin. L'œil fixé sur mon toit sans bruit, sans fumée, j'approchais, le cœur gros, de ma porte fermée. Là, mon pied poudreux heurta mon pauvre seuil, un tendre hurlement fut mon unique accueil. Hélas, c'était mon chien, couché sous ma fenêtre, qu'avait maigri 3 mois le souci de son maître. Marthe filait, assise en haut sur le palier, son fuseau de sa main roula sur l'escalier. Elle leva sur moi son regard sans mot dire, et, comme si son œil dans mon cœur eût pu lire, elle m'ouvrit ma chambre et ne me parla pas. Le chien seul, en jappant, s'élança sur mes pas, bondit autour de moi de joie et de tendresse, se roula sur mes pieds enchaînés de caresses, léchant mes mains, mordant mon habit, mon soulier, sautant du seuil au lit, de la chaise au foyer, fêtant toute la chambre et semblant au mur même, par ses bons et ses cris, annoncer ce qu'il aime. Puis, sur mon sac poudreux mes pieds détendus, me couva d'un regard dans le mien suspendu. Me pardonnerez-vous, vous qui n'avez sur terre pas même cet ami du pauvre solitaire? Mais ce regard si doux, si triste de mon chien, fit monter de mon cœur des larmes dans le mien. J'entourai de mes bras son cou gonflé de joie. Les gouttes de mes yeux roulèrent sur sa soie. Ô pauvre et seul ami, viens, lui dis-je, aimons-nous, car partout où Dieu mit 2 cœurs, s'aimer est doux. Hélas, rentrez tout seul dans sa maison déserte, sans voir à votre approche une fenêtre ouverte, sans qu'en apercevant son toit à l'horizon, on dise « Mon retour réjouit ma maison ». Une sœur, des amis, une femme, une mère, comptent de loin les pas qui me restent à faire. Et dans quel moment, ému de mon retour, ces murs s'animeront pour m'abriter d'amour. Rentrez seul dans la course glissée en silence, sans qu'au-devant du vôtre un pas connu s'avance, sans que de tant d'échos qui parlaient autrefois, un seul au moins tressaille à votre voix, sans que le sentiment amer qui vous inonde déborde hors de vous, non ce seul être au monde, excepté dans le cœur du vieux chien du foyer, que le bruit de vos pères en fait à aboyer. N'avoir que ce seul cœur à l'unisson du vôtre, où ce que vous sentez se reflète en un autre, que cet œil qui vous voit partir ou demeurer, qui sans savoir vos pleurs vous regarde pleurer, que cet œil sur la terre où votre œil se repose, et qui, si vous manquiez, manquerait quelque chose. C'est affreux peut-être, eh bien, c'est encore doux. Oh, mon chien, le seul si la distance entre nous, seul il sait quel degré de l'échelle de l'être sépare ton instinct de l'âme de ton maître. Mais seul il sait aussi par quel secret rapport tu vis de son regard et tu meurs de sa mort, et par quelle pitié pour nos cœurs il te donne, pour aimer encore ceux que n'aime plus personne. Aussi, pauvre animal, quoiqu'à terre couché,
Jamais d'un saut dédain mon pied ne t'a touché. Jamais d'un mot brutal contristant ta tendresse, mon cœur n'a repoussé ta touchante caresse. Mais toujours, toujours en toi je respectais ton maître et du mien l'ineffable bonté, comme on doit respecter sa moindre créature, frère à quelque degré qu'ait voulu la nature. Ah, mon pauvre Fido, quand tes yeux sur les miens, le silence comprend nos muets entretiens, quand au bord de mon lit épiant si je veille, un seul souffle inégal de mon sein te réveille, que, lisant ma tristesse en mes yeux obscurcis, dans les plis de mon front tu cherches mes soucis, et que, pour la distraire attirant ma pensée, tu mords plus tendrement ma main vers toi baissée. Que, comme un clair miroir, ma joie ou mon chagrin, en ton œil fraternel inquiet ou serein, que l'âme en toi se lève avec tant d'évidence, et que l'amour encore passe l'intelligence. Non, tu n'es pas du cœur la vaine illusion, du sentiment humain une dérision, un corps organisé qu'anime une caresse, automate trompeur de vie et de tendresse. Non, quand ce sentiment s'éteindra dans tes yeux, il se ranimera dans je ne sais quel cieux. De ce qui s'aima, tant la tendre sympathie, homme ou plante, jamais ne meurt anéanti. Dieu la brise un instant, mais pour la réunir, son sein est assez grand pour nous tous contenir. Oui, nous nous aimerons comme nous nous aimâmes, qu'importe à ces regards des instincts ou des âmes, partout où l'amitié consacre un cœur aimant, partout où la nature allume un sentiment, Dieu n'éteindra pas plus sa divine étincelle dans l'étoile des nuits dont la splendeur ruisselle que dans l'humble regard de ce tendre épagnol qui conduisait l'aveugle et meurt sur son cercueil. Oh, viens, dernier ami, que mon pas réjouisse, ne crains pas que de toi devant Dieu je rougisse. Lâche mes yeux mouillés, mets ton cœur près du mien. Et, seul à nous aimer, aimons-nous, pauvre chien.